Uagut aallariartulaalersugut. Massakkut Qaqortuminngaanniit Narsarsuarmut ingerlaassuugut. Taava video takisoorujussuusartussaannginnami, kvalitetiginnerpaanatillu eqqaareerinnarusuppara. Kisianni isiginnaarluarisi, neriuppunga nuannariumaarisi. Ingerlaqqiinnariarta. Qaqortoq qimakkiartorpoq. Aflyserpaluppoq Narsarsuaq. Narsamiippugut massakkut. Naa. Aammalu killormut. Aappaana. Inoqarami. Anillakkumut takutissaaq. Tassa qalipaarsi. Ui. Issi. Assaammunga. Narsarsuarmi apuuppugut, qassiarsuasanna. Narsarsuarmi aatsaat bussini ilaanialerpoq. Illimmi? Una angalatuujugami. Issorujuk massakkut. Maani sila ajunngitsorujuugaluarpoq. Aqqutaani. Immaqa malliutallaleraluarpugut uaneralaannguaq kisianni sila maani ajorpallaarpasinngikkaluarpoq kisianni unnuiniarpasippugut tassa. Flyveren er aflyst. Så I skal bare lige snakke med Air Greenland. Vi lader bussen stå herude med bagage. Så når I har snakket med dem, så kan I bare lige Ineqataaratta. Maani unnuiniarpugut. Aqagu aatsaat ingerlaqqilluta Nuummut. Narsarsuaq uagut takunikuunngisaannarukku. Ineqqimmat isikkoqarpoq. Taava isikkivippoq. Pissuit. Hej. Unnuisitaalluta nerisassagut. Nammineq toqqarpagut uagut. Innariartulerpugut nereriarluta. Sumut pisiniaravit? Pilersuisoq. Assut pisiassaata nuann. Immaani silarlukujuppoq. Qanorlikujulluni. Nillerujunngilaq nillingajaannarluni. Kinamaani sapernuniarma? Kinamaani Nuummiissamaangaarlunga. Aqqutaani ingerlaniasaarluta orpissuit takuneriusaat. Kalaallit Nunaanni orpik. Kujataarmiut immaqa tupigusunnavianngikkaat kisianni avannaarmiut. Tupinnartorujorujoq. Orpippassuarniittagut. Kalaallit Nunaanni. We are in the forest of Greenland. It's amazing for me. Ukallit takunngisaapput. Ukalikasiit sumut qimaanerpoq. Narsarsuaq. Ulikkaarsimavoq ukallit. Takuliissajunnarsivoq. Nutaannginnerulaarparput. Ai! Quakkaluaq. Skaderpunga. Qualersorallutik. Ukallit aqqutigaat. Sumut ingerlarsorsimanermut. Nutaannginnerinnaamik tikittooratsigit. Assaappajuk. Nuann. Orpippassuarniilluni. Kalaallit Nunaanni. Qanoq ippa orpiaq akornanniilluni? Nuann. Anorlerpaluttut tusaavara, tusaanngisaannaq. Uteqaagut taarsigamik. Taarseqqinnarpoq kiisa. Nuanneraluaannarpoq qumukaarpoq, pavani, pavani, pavani. Kia ilimagaa unaarnaq pisuttalersimagami. Maanngajaarsimagaluarpoq qaqqarsuaq qaqeqqajaqa. Sinngokkatta. Apuuteriutta. Og her kommer anden vinder af andengangsvinder, Dagmar Dalager! Synes jeg er sejt. Godmorgen. Nerereeratta Eliassen massakkut aallariartornissatsinnut bussimi piareereerpunga. Unnuk nuann' iterluaqaanga illimmi. Mobiilinik suli immiussaarniarunarpasippoq. Tassa paariliarusatsinnut iternilerpunga unnuaq ataaseq qaangiuppaa. Anaana, ilinniartitsisunga oqarfigivaanga una appiliaq angerlaassara Santa Luciamut tunngasoq. Angerlarlunga aamma maani sungiusaq. Aallariartorpugut. Kiisami. Kiisami. Nummer 8. Aamma kingusinnerulaarsimasoq missimassanngikkaluarpoq maanga Ujo. Arra, aita immiussilerpoq. Utertitaavugut. Ima innaallagiaqannginnamik timmisartoq. Massakkut ima utaqqisarfiliaqqippugut. Timmisartoq. Kamera pikkunaangaarami. Ilaqutariinnermi iluamilluunniit immiussinatta Sisimiuni ingerlaqqilerpugut. Sisimiunut salloqi, Kangerlussuarmut tikilluaritsi. Uanga ajutuinnaavinniarunarpunga. Ajuu. Massakkut inigisassatsinnik ingerlaarpugut. Taanna ungasip. Soorlu tamaanga inissikkusoqigaanga. Aappassaavaalipi? Qamaniinnikuuvunga, itaniinnikuuvunga. Aa, pitsaaneroq. Qulli. Qasuraarpugut. Narsarsuarmi Nuummukaratta ajunngilaq. Nuummi Sisimiunukaratta taannaqali qulaani sisamariakka kaajallakkunarpugut. Taava aqqusineruvoq. Qanormaa. Mittarfinngooq quatsersimagami missinnaajunnaartarput Kangerlussuarmi niugamitigut. Taava Kangerlussuarmi ima oqarfigivaatigut, aajuna nerinissassinnik billetseq taava tuttaqarumaarpugut paaseriarutsigu qaqugu ingerlaqqissinnaanersusi. Taava sianileriallarput ataasinngorpat aatsaat Sisimiunukarsinnaalluta taamaammat ullumikkut aqagulu maaniiriarluta ataasinngorpat aatsaat aallarsinnaanngussuugut. Allanut oqaasissaqanngilanga. Ullumikkut allanut sulerigaartussaannginnatta ullumikkut naammassigallaannalerpara una. Qujanaq isiginnaarassi, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.